Langpher Volongkom Aji ahavar ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along aphan tirkam amei meiphu ahin pen lamthe kepachinipon. Number 11 Langpher constituency keparlo Volongkom Aji along Chiti achiklo niphai 27 arni ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan kachesik ketang aphi tirkam amei meiphu anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe pen krungsai amei kangnipon. Karbi Anglong ahavar prekjam prekjam adim along tame ningkan 2025 asengkan apharman Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan chesik ponbomlo. Lapen niphai 28 pen ke pangcheng ponsi Phre chiklo niphai 1 arni an mesen pen kepachun ponlong pameji aphan pu Langpher ahavar along tame keklem kedam amo mate keklem kedam ponnangji asai chethan chimumsi mate krungsai amei ingniponlo. Laso tirkam amei along arpu kedo mate committee, sub committee anparta klembangphu lapen bangphi do-an atum chetongdunsi patumi ajai mek abang mesen pen pachun ponlo. Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along tirkam amei meiphu mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe ahin pen kepachinipon ateng ke Karbi apindeng sumpot kachingthang pensi vangnangji putame pachiniponlo. Athema ilitum methang apindeng sumpot pen le nangkelangdun vanglo pulote ansose si alir alon kedothuji putame alangli pen jongponlo. Lapen non nangkeleji mate niphai 28 pen abangke Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame chengponpo. Lasi labangso along alangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan anparta Langpher ahavar arat atum aphan Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon ahirjume sitame pajirponsi khei kachinghon, jutang kachinghon arat atum aphan Langpher Karbi Jutang Aklam along vangsi alir alon nangpidunvekpo putame alangli ahin pen kachiningri padopon iklo. Volongkom Aji pen Napoleon Terang, News First Karbi Anglong. To, tangte, aphrangsi nanglitum aphan News First kelang arat do-an aphan tame neli ahin pen ningkan sama kardom pajirlo, kardom. Lapen Havar Riso Nimso Rong Aje ingdeng 33 non laso adim neli kedo lake Langpher mate Karbi Jutang Aklam alongsi do. Lapen non ladak neli nangkahumri aphan kevang lake kekim kerang ko-ansi ketanglo ma lapen ladak alir alon ko-ansi keme ma lapen penang ko-ansi keprekjek nanglitum aphan mate rat atum aphan jutang ahin sitame paklang ponji ma labangso si nanglitum aphan paklang ponpo. Lasi non dak la donri athengno dolo neli la kechengsi first gate alongsi do. Lapen non dak pen arlo an ilitum damra kopipi asonsi kosonsonsi do ma lapen ko-an ansi ketangtanglo ma lahai ilitum langdam-ik lonang. Non ladak an abangke reception committee asai hemlo lapu abangke jo, lapu la neli ri arvi anatthu abangke lapen Karbi Jutang Aklam head office lo Langpher along. Anke non lapu la neli ri ar-e anatthu la neli kejong so achetai mate ahongjai ke lake Serdihun ahongjai lo. Lapen camera person ho pu ta paklang thek tha. Ho la abangke Rangsina Sarpo ahongjai lo. Anke non ho lahai nanglitum theklongpo ho lahai kemphre phrak laso ahem lahai abangke kular aphan lo. Anke lahai angbong pensi pindeng, Karbi pindeng kejor akulat ta dopo lapen kecho kejona aphan mate hormu ajahak kaprek kaprek ason kepaklang ponji atum kachesik atum ta akulat dopo. Lapusonsi Karbi Anglong mate Karbi Jutang aphan kachinghon atum tame dak Langpher ahavar along vang pen mate Karbi Jutang Aklam along havar Karbi Riso Nimso ingdeng 33 along vang pen alir alon alir achar nangpidunpo pusi ning chethelo. Lapen eson alam adusi nanglitum aphan pachini kangtung abangke lapu henlo je bangso ingdeng 33 along havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along korte non ingjir non putame kechoklim Karbi apindeng sumpot pini nimarli atum pulote pini pekok pen danglo lapen korte atum pulote Karbi apindeng pe seleng punon mate choi hongthor pen punonsi nangkevang pen ladak alir along nangpidunji aphansi choningrilo. Pi apotlo pulote alanglitum lapuson keklemlo pulote ilitum Karbi akhei atum apindeng sumpot ko-ansi keklar kelang me ma lapen alon kedo ma tame Karbi Anglong pen angtan atum aphan tame ilitum Karbi akhei apindeng sumpot paklang ponlong pu lapen ladak ajutang kopipisi ilitum a-Karbi ajutang along kedo ma, ilitum alongri along kopipi kosonson ma pu tame paklang ponlong pu lasi ilitum akachesik pon nangji abang ke lahenlo, pindeng sumpot chonglim pen vang asonte meparji pusi neli ahin pen pachini ponlo lapen adusi News First kelang arat do-an atum aphan sami neli ahin pen ning kangsam akardom pajirlo. Kardom. Kechunsi ke-onglo, pen ong yang bo pachun lapo, penap pen abang ke reception kecheng-iklo, Sanchom Amei atum pen penap pen vang-ikpo, alanglitum aphan kangchun karni lahai ilitum dengpon-ikpo. Si, ilitum kaprek-ik lapuson ke, ilitum ke lapuson ke ave, office ta Central Committee lo, anparta Tiripi Amei ahin pen nangpachini ateng pen, kapingkhat ateng pensi nelitum reception committee lapen havar amei atum pen sitame nelitum chesik chedang ponlo, ladak kachepate ason amung do-an seta hadak KCS Central Committee pen pachini atengsi nelitum abang ke Sanchom tin sitame nelitum labangso kapingkhat alo ateng pen nelitum pidunlo, laso ateng pen alanglitum ta chesik chedang bomlo. Pusi nelitum birta longlo. Penang abang henu bahi kekan labang ta nelitum dak Langpher along chesik ponlo. Lapen ke havar, kali Sanchom Amei sitame penang abang ko isi nangbathulo. Penang abang isi nangbathulo. Lasi lalo nelitum abang ke un-an ke kepamiji aphansi bor-ilo. Seta nithri an pina apotsi laso angbong nane kele damde kechok damde dothulang pulote nelitum ako pakeng ponthubom, klem ponthubompo. Lasi nelitum abang ke penap pen abang ke pangcheng pon-ikpo. Kangthum karni nelitum la Sanchom Amei atum aphan, Sanchom tin pen kelun kekan, lunsepo lunsepi lo, dui dui dui, kadokave aphan tame nelitum penap pen abang ke kangthum karni asai abang nelitum dengponpo. Lalo, lapen ke non amat ke kematha lapuson kesungkung lapuson manji pu abang ke nelitum matha damde. Itum mesen pen talon ponlongji, kacherap kachetut adopik. Lasi neli chiningri kangtung abang ke lalo, je jutang abang ke anuttin ta kachinghon abangphu angse-lo apotsi Langpher arat do-an aphan ta nelitum havar amei lapen ke reception ahin pen tame chupha ponlo, jate la 33 angdeng abang nelitum alir alon pilo dang, methang ajutang pangchoji aphan abang ke anuttin abangphutin sitame nangcherap nangchetongdun nangpo pusi neli ahin pen tame chiningri ponlo. Lasi neli than ami alam abang kedo lo, la-an ik pen. Artist mate singer lapuson heloing heloing pen lapuson kehang do ma la Langpher la, laso ZKYF lo. Artist ke nelitum dak Langpher along penan do, nongnam chetong klangklong, alunsepo, alunsepi do, Bijoy Lekthe pen chenglok, Jiten Terang do, Rubina Kropi do, Birsong Inghi do, Maising Lekthe do, Buddho Bey do, lason athaksi ke ladak Sumit Killing lapuson ta do. Penang an nongnam chetong klongklong alunsepo alunsepi ta do. Office tame nelitum bangthom bangphli lapuson kechehang pon apadolo. Ukhila Lekthepi akehaipi alangliphan ta nelitum chopha ponlo. Lapen ke Bari Rongpharpi akehaipi aphan ta chopha ponlo. Lapen ke Mandiso Rongphar akehai aphan ta chopha pon do. Lapen ke Chingbai Tisso, lapen ke Charkle Teronpi, non uri kemi alunsepi lo, laphan ta nelitum chopha ponlo, lapen ke Karbi Anglong jitu Film Society, no, film along actress, actor atum aphan ta nelitum kachopha pon do, alanglitum ta ladak nangchepate dunji. Lasi lahai lo, lapen ke ningkanvang ason athaksi itum alir alon pen itum talon pon thekji, pusi nelitum abang ke ning chethe dolo. Oh. Nangli handloom along ta EM lo, lapen ke hala KCS pen pangdaklo, la peri kechoklim ning pu aphuthak ta nangkejong pangdak pang do bon section pen. Do. Si non pining labangso ingdeng 33 along nangli la ongdung ke la obi mi atum aphan, so-arlo chopinso atum aphan pusitame la peri aphuthak nangli pi message si piji. Nelitum penang chot kalilo, aningkanvang ta laso alam ke nelitum kachiningri pon padolo. Emethang apindeng sumpot, choklim apindeng sumpot si nangchingthang nangji pu abangsi nelitum ke aningkanvang ta kepachini pon padolo. Lapen elong longni havar, sanchom atum tame pe kedorde kelele do tame lahai ta nelitum un-an kerapdunji aphan bor-ilo, tame cheng kave, cheng kave atum aphan ta nelitum pidunlo. Lapen ke choi hongthor kedorde lahai ta nelitum langpidunlo, mane so-arlo atum pekok dorde, lahai sitame nelitum langdunbomlo, lasi anuttin aphan ta neli chiningrilo, jate ilitum pindeng sumpot abangke choklim apindeng sumpot si nangchingthang nangji. Lake handloom department pen chiningri pu alam kalilo, lake itum khei apharman pen apotsi anuttin tame emethang apindeng sumpot abangke choklim pensi vang nangpo, lapen ke anuttin abangphu bangphi sitame jutang aklam nangdunlo pulote methang Karbi ajutang mate Karbi apindeng chingthang pensi vang asonte la mesenji pusi neli matha damlo. Ke-ongdung atum abangke nang jutang aklam along vanta chethok along atum la Karbi apo pak ta nangcharvak lok lapuson ta ave atumsi ke-ong. Ke choi kar-om, choi hongthor nangchingchoi che pu office ta ilitum along ladak jutang aklam along si nangdunlo pulote hontoto la Karbi apo pak abangke nangcharvak le pensi vang nangpo. Lalo neli ahin pen chiningri abangke. Lapen hala Karbi Nimrokom along MOS along chairman sir Terang sir ta pu je non abangke Karbi atum Nimrokom along abangke sisa horbong en longle do. Ton lake ahoklo athe. Ason ason angdeng along ke ilitum ke ladak jutang along dokok kahai la ne kethok ki. Nelitum bi ponpelo penang pen ke. Oh. Athe ilitum ke non ke pudam nang. Emethang si chini nangpo, ilitum Karbi ke nangkeplang ke bongsisa ke ave, alun along ta ave, atimu along ta ave, bongsisa keplang pu abangke. Seta bongchin bongkrok keplang alun kedo, thap keplang ta halahai kedo pusi, ilitum ajutang pen, itum anim pen kenangsot abangke, la bongchin pen bongkrok abangsi pathe nangpo. Nelitum arong, neli methang arong lo, nelitum arong ke kedamtang ahut chojun choku chokli ahut tame, nelitum ke bongsisa abangke en ponpedetlo, pathe ponpedetlo, bongkrok la bongchin si nelitum abangke, pada abangke pathe ponlo. Lasi nelitum erong vetsi, arong thetan apot don nerkep ne pachetong do halaso tame edon ta, nelitum kachingvai ateng pen, je la bongsisa bong abangke, ilitum man chipi nangnelo. Bongkrok pensi ilitum ke man chipi nangji pusi nelitum abangke bongkrok si pathelo non abangke. Lalo dak ta nelitum non dak itum jutang akuru lo, Rangsina Sarpo labangso kachikimo ahut sitame nelitum abangke hala dak abangke bongsisa bong ke en-elo. Bongkrok pensi nelitum abangke pathe ponpo. Lahenlo lasi non ilitum ove kimi atum abang pen hala aphrang jutang along pen kachephuklok ave pulo tangte lahai along abang ta pajum ponbom nangpo. Kali pulo tangte mo isi pen isi, isi pen isi po, mo ngen nangvirchet, nangvirchetpo, akaprek ajutang si dak abangke nangluchokpo. Lasi lahai kachethan kachimum aklam binaklo pusi, lahai pen tame non nangtum nangkarju mepik alamlo, lahai pen tame nelitum bor-i ponpo, penang pen abang ta. La-an vetlo, nelihin pen abangke. Ilitum ladak pen je la non Karbi Anglong pusitame kaprek kaprek adhorom do. Si halatum ta ladak kachera pachetulong do ma, lote Christian puno, aron kimi puno. Itum ke ningjelo, dhorom ke hala le kaprek a-stage lo lake. Dhorom abang le hala kaprek lo. Hala ke kekroi pen kasuli abang hala abang. Seta khei pulote khei ke isivet. Khei tin along ta do ke lake. Oh, itum Karbi along det kalilo, kaprek khei atum along ta do. Hala dhorom ke rimdun abangke. Ta non itum abangke ajat adhorom le rimnon. Seta emethang ajutang ke chepangbu deri. Oh, nangli hoito kaprek adhorom tahai, seta nangli inut Karbi pina. Karbi lo pute Karbi apindeng lo, Karbi ajutang kopima, hala abangsi nangchingthang nangpo. La anchot lo nelihin pen chinidun abangke. Ako kadokave ta la abangke chini hinglo. Je kopilo pu ta ho, dhorom pen le pindeng sumpot ke, keplang kali mati. Dhorom pen le, nim pen le, keplang kali mati. Athe, dhorom abang le halai kaprek lo. Oh, itum khei ke identity, khei identity kopilo pindeng sumpot mati. Na angtan namon, La non ason jongsi sporting chingthang, gym chingthanglo pulote lake general lo, kadokave ta nangchininelo. Seta nang isi akhei jongsi hadak angthek kebiji pulote, choi hongthor tame ba poho tame charvak leplo pulote bang nangarjuji ke. Nangli konat penlo ke bang, kopi akhei lo pu nangarjuji ke. Lasi khei lapen konat penlo ke bang pusi nangarjuji, nangli kopi adhorom lo pu ke nangarjuji. Lasi ilitum dhorom abang kaprek kaprek kirim kebi labang neli kipu damji athai ave. Seta khei Karbi akhei bak ilitum khei sivetlo pulote methang apindeng abang ke pavir nangne. La-an avelo neli ahin pen choningri abang ke. La-an chang. Si la Langthar arat aphan bangso non la pen pen kecheng pulo si la support. Kurang tura kachehang bakang tum kan isi message. Choro lo. Angkangpi la havar Riso Nimso Rong Aje ke. Aje ketalon. Nelitum Langpher havar amei ahin pen Karbi Anglong arat do-an aphan tame methang la nim rokom lapen ke pindeng support kapangchoji along anuttin abangphutin sitame kacherap kachetudun aji aphan neli ahin pen choningri ponlo. Lapen ke la non penap pen kecheng pen ho kejut an anuttin jutang kachinghon, lam kachinghon arat do-an aphan abang neli ahin pen suri suri kachoro pajirlo lapen kardom pajirlo. Pen non dak Langpher along do-an, Langpher arat do-an aphan tame nelitum chohang ponlo, bangso jutang aklam along vang pen 33 angdeng Riso Nimso Rong Aje mesen pen ketalon along alir alon nangpidun petji aphan neli ahin pen chopha ponlo lapen choningri pon-iklo. Jo, non ladak abang ke Sengmir abang atum akesang athai lo, mate kachingrum adim lo, ladak abang ke tang-etlo, lapen non nanglitum aphan paklang ponji abang ke Resaine achetai pu lapen Lammet achetai pu along si nangpaklang ponpo, lasi lapu nathu le nanglangdun ington. Non abang ke dak Lammet achetai ahem kekim kerang athengno si dolo, ladak abang ke kekim kerang tang-etlo, lapen non lapu anatthu abang ke Resaine achetai pu. Ladak abang ta kekim kerang abang ke tang-etlo lapen non ketang telang ason do-an same nanglitum aphan nangpaklang ponpo lapen ketang ason an same nangpaklang ponpo lapen